Kucing dan singa merupakan saudara dalam konteks biologis, karena keduanya termasuk dalam keluarga Felidae, keluarga kucing. Mereka memiliki nenek moyang yang sama dan berasal dari kelompok hewan yang sama. Meskipun mereka memiliki ukuran, habitat, dan perilaku yang sangat berbeda. Singa dan kucing lebih dekat hubungannya dengan macan, harimau, dan jaguar, yang juga merupakan bagian dari keluarga Felidae. Like dan subscribe jika kamu suka. Kucing adalah predator yang secara instingtif mengejar dan memburu tikus yang dianggapnya sebagai mangsa. Tikus, di sisi lain, biasanya akan mencoba menghindari kucing karena mereka tahu kucing bisa membahayakan mereka. Namun, hubungan antara keduanya juga bisa bervariasi tergantung pada situasi dan kondisi. Like dan subscribe jika kamu suka. Cerita ayam dan bebek. Ayam dan bebek tidak memiliki hubungan persahabatan seperti yang kita pahami, karena mereka adalah dua spesies yang berbeda dengan kebiasaan dan cara hidup yang berbeda pula. Tunggu sebentar, like dan subscribe ya. Oke guys, jika sudah, lanjut menonton. Namun, dalam beberapa situasi, mereka bisa hidup berdampingan dengan damai jika diberi kondisi yang sesuai. Sebagai contoh, jika ayam dan bebek dibesarkan bersama dalam satu kandang sejak kecil, mereka bisa saling bertoleransi dan berbagi ruang, meski tidak ada ikatan persahabatan sejati. Elang emas atau Aquila cherysaitos biasanya memangsa anak kambing gunung atau individu yang lemah. Mereka sering menggunakan strategi berburu dengan mencengkeram mangsa dan menjatuhkannya dari ketinggian agar mangsa cedera atau mati akibat benturan. Teknik ini pernah terdokumentasi dalam rekaman video di alam liar. Namun, meskipun elang emas mampu memangsa kambing gunung, ini bukanlah makanan utamanya. Mereka lebih sering berburu mamalia kecil seperti kelinci, marmut, dan burung. Like dan subscribe, jika tidak hewan ini akan masuk ke rumahmu nanti malam. Terima kasih sudah menonton. Like, subscribe, dan share.